1 Sanqpaq deuvma 18 yawnyir 1-anr nae 40 lafkhoer, aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aertaf nar, Erliryav, Awrbaqdir, sanqpaq Aqhar hawr nae Baqlar-euq miqyaer-euq gharduq ngaeqdan deuq-eu garkawv mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, ngar aqmaer ghoeqzuguq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer heugar ya haw-awr ya narhaq lof yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Ngar 1 Sanqpaq deuvma 18 yawnyir 1-anr nae 40 lafkhoer pyeuflar-euq garkawv deuq-anr baenae, aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq lar ma arlawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer heulof-aer bofanr taq-euq mae arlawr. Arkhof arlam arcuiv myanlar-awr, uqyaer maqyaer leni smrkhof tiq khof-anr baenae, sanqpaq Aqkhav jawrgar ir-awr, ghawrmawr bimawr ir-awq. Ngar uqyaer bi yaer le ma laer Erliryav-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq-euq mae. Erliryav sanqpaq Aqkhav jawrgar ir-eu laer laeqhmq ngae tiqjawr, Saqmaqliv meuq-eu lafkhoer maef dui shuf duidui-eu aryamq lafkhoer jawrluf-eu mae. Teumirnae sanqpaq-euq nymr haw-eu pyav-eu Awrbaqdir-anr sanqpaq kur-awr, Awrbaqdir-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw duidui-eu Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae arlawr. Hawr nae Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr Yeqsaqbeqlar saefluf ngae tiqjawr, aqyawfmaf-anr maqbi saef ni gharduq 100 ghaq-anr baenae, 50 ghaq tiqgar, 50 ghaq tiqgar laer loboe-anr baenae cu yaf taq-awr nae, hawq hawr nae ircuf sharnaeq sharnaeq-aer bijawr-euq mae arlawr. Sanqpaq Aqhar-euq ghaq Awrbaqdir-anr baenae kur-awr nae, aqduimaf mirkhanq-eu khanq lafkhoer kharjav-eu lawrbaq lawrgawv dawqpae ir-awr nae, yarmof pov-ir kar-eu aqduimaf-euq jeqzaq heu maqya shirni yadzeur ir ni gharduq laer dawq bifnaeq-eu mae arlawr. Khoernar, Awrbaqdir hawr nae sanqpaq Aqhar-aq tiq ghaq tiqpaw ir-awr nae pov ir-euq mae. Awrbaqdir leluf ngae tiqjawr japyuq ni Erliryav-anr yamawr-awr nae, Erliryav-anr yamawr ngae tiqjawr aqyawf uqduq ga mof-awr nae, Nawr Erliryav ma lor laer narhaq-euq mae. Ngeur ma, ngar Erliryav ma. Nawr sanqpaq jawrgar of ir-awr nae, ngar heugar jawrluf-eu garkawv aernaeq ir-awq laer Erliryav heulof-aer aernaeq-euq mae arlawr. Khoerngae Awrbaqdir aer-eu, Ngaq-euq sanqpaq nae ngaq-anr bisaef paq-aer ngar nawq-anr baenae aqjeq urbanq taq-eu jeq javlar. Mirkhanq doeni nawq-anr baenae maqpov doe-euq tiqgar-iq maqjav laer, ngar Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi sarkir heulof-aer kaq-eu ma laer, Awrbaqdir Erliryav-anr baenae heulof-aer aernaeq-euq mae arlawr. Nymq-mr ngaq-anr baenae khaerghae-awr nae, nawr heugar jawr-eu garkawv sanqpaq Aqkhav-anr baenae bi dzawrnaeq ir mawfnya lor. Ngar irdov naeq-aer Sanqpaq Miqyaer-euq yawshawr saflar nawq-anr baenae yawqgar yawqpar sheuqghae-eu taf nar, sanqpaq Aqkhav lar-awr nae, ngar nawq-anr baenae heugar jawr mae laer tsafgaq ir-eu khoer aqyawf povlar ngae, nawr heugar maqjawr-eu taf nar, aqyawf ngaq-anr saef taef-a laer, Awrbaqdir Erliryav-anr baenae heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Ngar-aq yawnyir ngae nae Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw duidui-awr uqduq tanq-eu tiq ghaq pyeuf-eu ma. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr baenae, Yeqsaqbeqlar nae maqbi saef ni gharduq 100 ghaq-anr baenae, 50 ghaq tiqgar 50 ghaq tiqgar laer, lokhanq-anr baenae cu yaf-awr nae, hawq hawr nae hawq nyoer ircuf laer sharnaeq-eu garkawv nawr maqya gaq lor laer, Erliryav-anr baenae Awrbaqdir heulof-aer aerkhof naeq-euq mae arlawr. Aqjeq mirnae nawr heugar jawr-eu garkawv ngaq-anr aernaeq ir laer aqjox-aer khaer te. Aqyawf ngaq-anr saef taef-a. Erliryav aer-eu, Iqnan ngar ngaq-euq ghawrmawr sanqpaq-eu maeqshi lemawr ma laer, daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-euq maeqshi ngar sarjax dzaq ma. Khoernar, Awrbaqdir sanqpaq Aqkhav-anr baenae dzawrnaeq ler-awr, sanqpaq Aqkhav-anr sheuq-awr nae Erliryav-anr bimawr ir-euq mae. Sanqpaq Erliryav-anr baenae yamawr ngae tiqjawr, Irsaqleqlav-anr baenae lavsuf lavsaq-eu ghaq nawr law hawr nga arlawr laer aernaeq-euq mae. Aerkhawf ni Erliryav aerkhof naeq-eu, Irsaqleqlav-anr baenae lavsuf lavsaq-eu ghaq ngar maqngeur. Aerkhawf ni nawr hawr nae nawqda-euq nymrjir mae. Nawr hawr nae nawqda-euq nymrjir-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr baenae byaerdzae-awr nae baflar-euq tanqpanq aqma mawrkawr baenae uqduq tanq ir-euq mae laer heulof-aer aernaeq-euq mae arlawr. Erliryav paraer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf-anr gaqlaqbeq lar-euq gawqjawq-anr baenae lar-awq laer dawq bifnaeq-awq. Baflar-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan 450 ghaq hawr nae, Yeqsaqbeqlar nae cu yaf taq-euq Aqserlaf-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan 400 ghaq khawfni khoergar bilar-awq. Khoernar, sanqpaq Aqkhav Irsaqleqlav tsawrhaq deuq hawr nae Baflar Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan deuq-anr gaqlaqbeq lar-euq gawqjawq-anr baenae uiqlar-awq laer dawq bif-euq mae arlawr. Khoerngae Erliryav khoerdeuq jawrgar le-awr, nawmaf nuima lafkhoer nyiq jeq noeqnoeq-aer aqmyan keuvni jawr-eu ghae te. Sanqpaq Miqyaer-aq Miqyaer pyeufmae laer ngeur nar, aqyawf-anr uqduq tanq-awq. Aerkhawf Baflar-euq Miqyaer-aq Miqyaer pyeufmae laer ngeur nar, aqyawf-anr uqduq tanq-awq laer heulof-aer aernaeq ngae tiqjawr, aerkhawf tsawrhaq khoerdeuq-aq dawq tiqdawq-aer maqngaeq ni jawrluf-eu mae arlawr. Khoerngae Erliryav aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan ngar tiq ghaq taef-aer dzer-eu nga. Aerkhawf Baflar-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan deuq-aq, 450 ghaq byan-eu nga. Mawrner mawrgawr nyiq mawr tsanrlaf-awq. Baflar-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan deuq tiq mawr tsaef-awr, deuvtmq-anr miqdzaq kawq baf bymr taq-euq khoertav bijav-awq. Aerkhawf, miqdzaq taq jir dawq, ngar khawf khoerlof-aer janr ma. Khoernar, Baqlar-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq aqyawfmaf-euq Miqyaer-anr guiqlanq bishar-awq. Ngar Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Shardawq-anr narhaq-awr miqdzaq bidov lar-euq Miqyaer-aq, Miqyaer aqdir pyeuf-eu Miqyaer taef-a. Erliryav khoerlof-aer aerngae, aqyawf nae aer-euq tsaq mir-a laer, tsawrhaq dawqtawvluf gur-eu mae. Khoernar, Baqlar-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan deuq-anr baenae nawmaf tsawrhaq yawmyaq mirnae, nawmaf aqter shar-awq laer Erliryav aernaeq-euq mae arlawq. Khoerngae, Baqlar-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan deuq mawrner saef-awr deuvtmq-awr, nanlov caelar ngae keuvni, Baqlar Miqyaer-anr aqyawfmaf shar-eu mae. Aqyawfmaf garnyae nyae nyae-aer shar-eu khawf, aqyawfmaf-euq shardawq-anr narhaq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Erliryav aqyawfmaf-anr baenae aernaeq-eu, uicuiv yawkhav khav-aer gurgur-aer shar-awq tanr. Aqyawf Miqyaer maer-iq, aqyawf tiqjeqpaq garkawv sharnoeq luf-eu paq, maqngeur nar, ghaqnaq naqluf-eu paq, maqngeur nar, tiqgar paw caev byov taq-euq maqsiq, maqngeur nar, yufkhav byov-euq mirnae maqgur gaqnya-eu paq, yawkhav khav-aer gurnoeq-awq. Erliryav khoerlof-aer paraer-eu mirnae, aqyawfmaf yawkhav khav-aer gurgur-aer parshar-eu mae arlawq. Aqyawfmaf-euq zanrjav-eu lof-aer, micaer jirbaf yur-anr siqyoer le ngae keuvni, yawqha-euq ghawrmawr-anr khaeq-eu mae. Nanlov caelar ngae keuvni aqyawfmaf tor saef lef-awr gur saef lef-eu khawf, aqyawfmaf-euq shardawq-anr narhaq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a arlawq. Khoernar, Erliryav tsawrhaq khoerdeuq-anr baenae ngaq-euq dawqpae jivlar-awq laer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq khawf, aqyawf jawrgar uiqler-euq mae. Khoernar, cawv-ir taq-euq lawrduq khoer lavmuiq-awr, Irsaqleqlav Sanqpaq Miqyaer nae myanrnaeq-eu Yaqkov aqli 12 li-euq tsawrmyanr, piluf-eu tsawrjeuq 12 jeuq-eu gharduq, khaqlo 12 siq aqyawf yur-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu gharduq, aqyawf lawrduq tiqtsanr par lavmuiq-eu mae arlawq. Lawrduq jawq jawq-aer, irpuq oeq siq-anr baenae danq-eu ircuf shaev anr nyani, aqyawf duqtsaq tsaq-eu mae. Khoernar, lawrduq-eu khoertav miqdzaq bafdav-awr, mawrner mawrgaw khoermawr-anr deuvtmq-awr, miqdzaq-eu khoertav bafdav taq-euq mae arlawq. Khoernar, ciqcur oeq siq-anr ciqcur tiqbyan ni khawf anr-awr, lawr-eu jeq hawr-eu miqdzaq khoertav shaevdav-awq laer, heulof-aer smq pov keuvni Erliryav aernaeq-awr nae, tsawrhaq khoerdeuq lawr-eu jeq hawr nae miqdzaq khoertav ircuf shaevdav-euq mae arlawq. Nanrma ga anr-ir luf ngae, lawr-eu shaer-eu aryamq tsaqlar-euq mirnae, Erliryav ghaq lawrduq-eu dawqpae le-awr, guiqlanq heulof-aer shar-euq mae. Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq Irsaqleqlav-euq Miqyaer pyeuf-awr, ngar nawq-anr uqduq tanq-awr, nawq nae kharbi mr-euq lof-aer, nymq-mr ngar mr-eu garkawv heu bisiq bimawr naeqlaf-awq. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr Miqyaer pyeuf-eu garkawv hawr-eu aqyawfmaf nawr jawr paw uqlarni ngaq-euq shardawq-anr narhaq naeqlaf-awq. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer miqdzaq pyaeqka lef-awr, lawr-eu jeq-anr maqaer, miqdzaq-anr maqaer, khaqlo-anr maqaer, mirtsaq-anr maqaer dawqler-awr, khawrlawq duqtsaq taq gar danq-eu ircuf khawfni gui-ir-euq mae. Khoerlof-aer pyeuflar-euq gar aqyawfmaf yamawr ngae tiqjawr, aqyawfmaf mirtsaq-anr baenae coqlan coqlan-aer, Sanqpaq Miqyaer-aq, Miqyaer pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu mae laer gur-eu mae. Baqlar-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr baenae nyaef-awq laer, Erliryav dawq bifnaeq-euq mae arlawq. Aqyawfmaf-anr nyaef ngae tiqjawr, jirshoq-eu lawrgawv pawdzer sheuqghae-awr nae aqyawfmaf-anr baenae saef jir-euq mae arlawq. Garkawv heumyavni jalaf-eu gar aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae garkawv ghawqmya jeq jav-eu mae. Aerkhawfni, harcuiv-eu smq kawv byanni aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma arlawq. Ardanq bae-eu kawv-aq, Awrbaqdir-anr baenae dzawgeuf lar ma. Awrbaqdir-aq, aqyawf shirgar maqguv ni Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan tsawrhaq 100 ghaq-anr baenae cawba nya-euq mae. Khoernav maqtser guvlar paq-aer ghae khawfni aqyawf parya mr-euq mae. Aqduimaf heulof-aer dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tiq ghaq pyeufluf ngae tiqjawr, aqcawq aqdui-anr baenae aqjox hawlar-awr aqjox aerlar-eu khawfni, Miqyaer-euq gharduq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni gharduq mae laer aqduimaf heulof-aer dzawgeuf ma arlawq. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae nyiq kawv tiqkawv-aq arlawq, Saqmaqliv meuq-eu lafkhoer maeqdui shufdui dui-eu jeq keuvle-euq mae. Khoer aqgeu jeq baqda nga aernar, sanqpaq Aqkhav hawr nae aqyawf-euq aqda-euq baqdanae maeqdui shufdui dui-eu jeq keuvle-euq mae. Aerkhawfni, sanqpaq Aqkhav aer-eu, heulof-aer keuvle teurle-euq heu-aq, Erliryav-euq baqdanae mae laer aer-eu mae. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer noeqpov noeqpar mr-eu jeq maqjav arlawq. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, aqduimaf aqcawq-anr baenae daeqlaef-eu maqngeur, aqcawq-anr baenae noeqdoer-eu maqngeur. Aerkhawfni, nawr hawr nae ngar Miqyaer-euq maeqshi aqgeu jeq mrbanq sharbanq taq-eu nga laer, tser mr haw-eu tsaq nga laer dzawgeuf ma arlawq. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae smq kawv tiqkawv nga laer nga mae. Marmar dir pyeuf-eu Miqyaer-aq, aqduimaf-euq guiqlanq shardawq-anr baenae narhaq naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Aerkhawf ni, Miqyaer jaqmyawf pyeuf-eu Miqyaer deuq-aq, arnavni gursaef lef-eu, arnavni tanqshar saef lef-eu khawf ni, of maqtoq naeqlaf-eu nga laer aqduimaf-anr baenae bimawr lar naeqlaf-euq mae arlawr. Iqnan yagaq-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu laqkhaq caer-eu nuisar of jeq zaluf-ur laer arsaq heulof-aer saq ma de arlawr.